Na vo N'wa-Gaveni na va ka Gaveni. Eka vo Mathavele na vo N'wa-Mathavele na va ka Mathavele na hinkwerhu lava hi sukaka kule na le kusuhani lava hi nga vona swi fanerile leswaku siku ra namuntlha hi ta nakambe hi khomile swibukwana swa ku sula mihloti leswi hi tlhelo ka swona swi nga ni ku tsaka. Na mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Hi khensa Xikwembu na siku ra namuntlha mi ni twile ni vuli swona loko hi ri vanghani ni te a hi siku ro rila, a hi siku ra ku tsundzuka maxangu, e-e, i siku ra ku tsundzuka mintirho. I siku leri munhu un'wana na un'wana a nga tivutisaka xivutiso lexi: mina ni ta endla yini loko no tshuka ni hundzile eka misaveni, emisaveni ni ta va ni endle yini? Ni tsundzuka siku rin'wani ni tsake ngopfu loko ni vona siku ra loko ri kerekeni va khome xiyenge xo karhi ni nga ha swi hleketa ku va loko va ku loko ni langutisa xitulu lexiya ndhawu liya a ku tshame vanhu vambirhi, lowun'wana a tshama laya, lowun'wana a tshama la. Loko ni langutisa hinkwavo ka vona a va ha ri kona. Ivi ya swi ta emiehleketweni ni korhamisa nhamu ehansi ni rila ku fana na ngwenya loko a swi sungulangi hi vona. Amen. Loko va tele lava va nga hundza a va nga swi tsakelanga. Ivi a ni hetelela hi rito leri nge xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona na ku tsaka ku ta va kona. Hi yona mhaka ni nge a hi siku ra ku rila, a hi siku ra ku tsundzuka maxangu, i siku ra ku tsundzuka ku ni endla yini sweswi mina ni nga sala eka eka misava leyi, ni na vuxaka bya njhani na Xikwembu lexi, ni fambisa njhani endyangu wa mina, ni fambisa njhani vavakurekuloni, ni khomana njhani na vona loko mina ni sele. Hi ta kuma rito ra Xikwembu no lava ku ta mi hluphanyana. Ni ri twi ri yimbeleleka kahle ene a ni khomi hi yena n'winyi wa hina. Se ni lava ku hi ri yimbelela loko loko swi endleka mi za mi khohlola kunene hi mhaka ku rito ri ta va ri nga ha swi koti ku ya emahlweni. Ni lava ku hi ri yimbelela hi yena, hi yena n'winyi wa hina loko swi endleka lava kotaka ku yima mi yima kwala mi nga kona mi kha mi dzinginika, a ni ya mi khoma na un'wana mi kha mi dzinginika, please. Ra vulavula risimu leswi hi rona leri mi nga ta sala na rona, ri teke nyana mi ta sala I muchaveleri wa moya wanga. khensa ku va mi ni yingisile xigadyani i rito ro koma swinene leri hi nga ta ri twa esikwini ra namuntlha eka epistola ya Yohani yo sungula hi marito matsongo swinene i tindzimana timbirhi ntsena naswona swa ku yi komile epistola ya Yohani leyi loko mi suka ka yona mi ya ku ka nhlamuselo chapter 2 hi hlaya 26 hi hlaya 27 na 28 i 27 ntsena 28 yi tshikile hi ta kota ku hatla hi nghena mhakeni yona yi hlayeka hi ndlela leyi kambe moya lowu Kreste a nga mi chela wona wu tshame eka n'wina kutani a mi faneli ku dyondzisiwa hi munhu hikuva moya wa yena lowu mi nga cheriwa wona wa mi dyondzisa ehenhla ka hinkwaswo naswona i moya wa ntiyiso a wu hembi hikokwalaho tshamani eka Kreste hilaha moya wu mi dyondzisaka ha kona mi swi twini ku a hi lehangi nhloko mhaka ya hina esikwini ra namuntlha vatswari va mina va makwerhu n'wina mi tshame ka mani hi wihi lowu mi nga tshama eka yena na swi tiva leswaku hi na tiyindlu leti hi nga aka hi na tindhawu leti hi tshamaka ka tona yimani na tana ri kombisinyana ritsongo mina khale loko na ha kula le mutini wa ka hina a ku na loyi hi tshamaka na yena nkarhi wun'wana na wun'wana loko siku ri fika minkarhi yi fika a hi swi tiva leswaku nkarhi wo karhi nampundzu hahani wa papa a ta fanele ku va a fika hi fika hi fola egandzelweni a ku ri hava na n'wana na un'wana a ta suka a nga yangi laya muti hinkwawo a wu swi tiva leswaku hi na gandzelo laya no lava ku ta mi nyika xikombiso hi swona ma ni twisisa muzane loko hi folile laya a ta vulavulela vanhu hinkwavo vakokwana lava hi nga va tiviku kwala ndzhaku va heta hi ku fundza ntsuvi kumbe njhani va ku hinkwenu a hi fanele hi honoka mati va ku u fanele ku honoka mati va ku byi ku thonela etinhompfini hambi le non'weni wa wena byi ku thonela phela khale ti-Colgate a swi nga tirhi hambi swo wena non'weni a swi ri right hi swo a hi hanya hi swona vatswari va hina loko va vuya majoni a va loko va pfuka nampundzu a kuma swibohi swi tshungula ko ta a sale hi vest hambi ti-vest ma ha ti tiva wini to basa loko a kha jikajika laha xivaleni mi kuma lomu a swi xaxeni lomuwani swi boheleriwile a va tshame ka swona amen hi leswi a ku hanyisiwa swona a va nga ri na tingana na swona mutsari wa papila leyi Yohani loko a twile leswaku vakreste va le ku xanisiweni hi ku yengiwa hi lava nga na mimoya yin'wana wu nga ri ku moya wa ka Kreste kutani a tsala papila a va tsalelaka ku va tsundzuxa ku here we know moya lowu mi nga na wona lowu Kreste a nga mi chela wona wu na vutivi hinkwabyo hi wona wu mi dyondzisaku hambiloko vanhu moya wa ntiyiso mi nga suke. Haleluya. A va tsalela leswaku va nga suki. A swi vuli ku a va nga ri va Kreste, ma twisisa, ene a swi vuli ku a va nga tivi Xikwembu, kambe hi mhaka ya ku a ku nghenelelile van'wana lava va navelaka leswaku vanhu lava va suka ku nghena tidyondzo ta vona, ku nghena mimoya ya vona, va hanya mimoya ya vona. Kutani a tsalaka papila leri ku va kombisa leswaku Kreste loyi mi n'wi namarheleke, yo mi n'wi tivaka, a ku na un'wani wa matimba ya ku fana na ya yena loyi. Futhi tsundzukani leswaku i Kreste loyi a nga hembiku, i moya wa ntiyiso, a wu jiki, a wu jikajiki, a wu hambanyisi vanhu, a wu tisi swicele, a wu tisi ku hambana, a wu hahluli, wu na rirhandzu. A endlela leswaku va kota ku twisisa. Hikokwalaho ka swona ni nga sungula ni mi nyika xikombiso lexi, n'wina mi tshame ka mani. Munhu loyi a nga tshama aka Kreste Yesu u tshame eka munhu wa ntiyiso. Munhu loyi a nga tshama ka Yesu Kreste u tshame ka munhu loyi a nga hembiki. Munhu loyi a nga tshama eka Yesu Kreste u tshamile ka munhu loyi a nga na rirhandzu. Loyi a tshameke ka Kreste Yesu u tshame ka munhu loyi a nga hahluliku. Hikokwalaho ka swona u tshame ka mani. Moya lowu nga na wona hi wona wu mi dyondzisaka. Wu ni tsakisa ngopfu loko moya wa Kreste wu ta wu nghena, wu mi dyondzisa hinkwaswo. Why na? Hikuva u tiva mihleketo ya n'wina hinkwayo, u tiva leswi mi swi dingaka mi nga ri ku na swona, leswi mi faneleke ku va na swona. U tiva vumundzuku bya ndyangu wa n'wina na vana va n'wina. U tiva leswi va lavaka swona na leswi n'wina mi lavaka swona. Haleluya. Le ku twananeni kahle. I moya lowu susaka madzolonga, a wu twanani na madzolonga hi ku Kreste Yesu a hi munhu wa madzolonga. Kambe hambiloko swi te tano, hi le ka minkarhi yo biha, hi le ka minkarhi ya ku tika, loko munhu a lava ku ta mi susa, a nge fiki a mi byela ku ni lava ku ta mi susa. Tsundzukani vamakwerhu kuloni, Yobo nandza wa Xikwembu, loyi Xikwembu xi nga tlhela xi tinyungubyisa hi yena, xi ku hi nandza wa Sathana, i n'wi vonile Yobo na ku lulama ka yena. A hi twi Sathana xi ku ya hamba hi mpela lunghile, a luya hayi lonkulu. Xi ta hi mathinga hinkwawo, ngopfungopfu kwala xi tivaka leswaku laha ingaku rito ra Xikwembu ra hanya laha, hi laha xi lavaka kona, ene a xi rhambiwi. Loko no n'wi wa ka Gameni, a ndzi mi tsala papilanyana kumbe xikhadani, hi lava ku ta rhamba na Sathana, hi ta n'wi komba ku hi lava ni ri tsali, mara xa nghena swi te tano. A xi na mhaka na ku mi ta xi njowetela ku a xa ku lava yena, a xi na mhaka. A ta va xi xavile ka Xikwembu, loko Xikwembu xi yo Sathana se u huma ku xi kona no huma emisaveni ya mani, a no famba ni valanga ka misava ya wena. A xi na mhaka, xo famba xi valanga. Se hikokwalaho ka swona loko Yohana a tsala papila leri, a swi tiva ku ku na lava va rhumiwaka hi Sathana va famba va valanga, va valanga mihleketo ya vanhu, va valanga lava nga ni kurhula, va valanga lava nga na rirhandzu, va valanga lava va kotaka ku hlayisa vana va vona, va valanga lava kotaka ku hlayisa vatswari va vona, leswaku xi kota ku va hambanisa. I ntirho wa Sathana wa vona, kambe wa va khongotela. Na mina ni vula sweswo tanihi muapostolo Yohane, a nge moya lowu mi nga cheriwa wona, lowu Kreste wu nga kona ka n'wina, i moya wa ntiyiso. A mi fanelangi, a mi fanelangi ku dyondzisiwa nchumu ha wona, hikuva loko u nghenile u tiva hinkwaswo. Loko u nghenile hi wona u mi dyondzisaka. Loko mi pfuka wa swi tiva leswaku u fanele ku dyiwa, u fanele ku tsundzuxiwa. Loko u nghenile wa kota ku yingisa vatswari. Loko u nghenile ma kota ku twela vusiwana vana. Loko u nghenile ma kota ku pfuna vanhu lava ni faneleke ku hanya na vona. I moya wa ntiyiso a wu. Haleluya. Tshamani eka Kreste Yesu, loyi a mi hlawuleke, a mi rhandzeke misava yi nga se va kona. U mi rhandzile mi nga se va kona ka gaveni. U mi rhandza mi nga se hlangana. U mi rhandza mi nga se tiva leswaku mi ta za mi va na vana, ivi a mi rhandza Yesu. A kha a langutisa swi emahlweni leswi mi nga ta hlangana na swona, leswi na van'wani va nga hlangana na swona, kambe rirhandzu ra a ri cinci. Ku na ndlala a ri cinci, ka hisa a ri cinci, ku na mpfula a ri cinci, ri tshama ri ri. Se hikokwalaho ka swona, hi marito lamatsongo, tshamani, tshamani eka Kreste Yesu vutomi bya n'wina hinkwabyo. A vo tshama ntsena, mi tshama mi langutela, mi rindzela. Xana Xikwembu xi lava ku ta mi komba yini? Xi lava ku mi nyika yini? A xi sindzisiwi Xikwembu. Van'wani va xi sindzisa, a hlangana mavoko a rila, mina Xikwembu lexi a xi ndzi lavi mani, a lava xi lava xi rhangela leswi na a xi endleliwi sweswo Xikwembu. I Xikwembu xa ku vona, xi famba hi order. Haleluya. Xi na order ya xona leyi xi nga laviki ku munhu a xi kavanyeta ka yona. Xa swi tiva leswaku loko xo ni nyika namuntlha swi nga vhela swi ni onhetela, xi sungula xi lulamisa mina, xi ta kota ku nyika embilwini. Loko mi hlangana ni maribye mi khugula, mi nga vuli ku a xa ha mi lavi, a swona. Rirhandzu ra Xikwembu a ri suki, ri tshama ri ri kona hi ku nga heriki. Loko Yesu a te ni mi siyana nawu lowuntshwa, rhandzanani, hikuva ni mi rhandzile, hi mina ni nga sungula ku mi rhandza misava yi nga se. Swi vula leswaku rirhandzu ra Xikwembu a ri heli, a ri expire, a ri pfuxetiwi, ro tshama ri ri rirhandzu. Se lava va tshamaka ka Kreste Yesu va tshami ka loyi rirhandzu ra kona ri nga expire-iki, rirhandzu ra vona ri expire. Hi va ku Xikwembu xi nga mi pfuna, mali wo kwetsima yi mi dyondzisa.